Base na records del Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, un magnitude 6.0 temblor el ya ocurri inantes madrugada, onde sinti a ciudad de Zamboanga con el intensity 5. El temblor ya sinti a las 2:21 del madrugada, onde el epicenter ya registra na agua, onde el más cerca earthquake generator amo el Sulu Trench. A según con el oficial encargado del PHIVOLCS, Engineer Alan Labayog, no hay sila assess sale con un tsunami advisory, siendo no hay llega na 6.5 magnitude el temblor en antes aga. No hay kita man issue tsunami advisory kasi el tiyan kita talama criteria. Now, si lama kita tsunami necesita el disuyo temblor should be underwater, which is tiyan kita pwede limang qualify. Then vertical displacement. Then second is that el necesita is el hondura del temblor dap necesita bajo le. At 16 kilometers depth, it is considered to be a very shallow earthquake. Now, el tres criteria is the event should have a magnitude of 6.5 and above. So no hay kita manimit con aquel kasi el temblor nante 6.0. Más fuerte según el temblor que sinti a ciudad comparando na otras partes del Zamboanga del Norte por causa na estructura del tierra. Poco blando según el tierra na ciudad, razón para más sinti con el fuerza del temblor. Pura na temblor ya sinti a las 2:21 in antes madrugada, tres otro aftershocks el ya puede registra el equipo del PHIVOLCS, pero no hay con este sinti el maga vivientes. Maga aftershocks ya ocurri a las 4:20 in antes aga, a las 4:41 y a las 9:03 en antes aga. Según con Labayok, el temblor ya ocurri in antes madrugada, una indicación que hindi libraw el ciudad na magakalamidad como el temblor. A wake up call yate, no, kasi necesita el cosa kasi tamanda mira kay nante ko kal suceso nante is tadali kay mira na Zamboanga City is not exempted from earthquakes, and at the same time we need to kaltalama kita man-invest na ma-identify agad kita, especially for those coastal barangays, el evacuation area or safer ground within those areas. Por eso aviso del PHIVOLCS na público, amo para pirmi está preparado y no debe man panic durante ta ocurrir el temblor. No también enseguida cree na maga posible text message acerca na posible tsunami y debe verificar na di la agencia para el propio información. Según pa con Labayog, debe ya identificar el cada barangay donde puede servir como un evacuation center en tal caso tiene calamidad. Pura na intensity 5 ya sinti el Zamboanga, intensity 4 ya sinti na Baligian y Labason, intensity 2 na Ciudad de Dipolog, mientras intensity 1 na Liloy, Zamboanga del Norte. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.